oleme jõudnud Tartu linna omandis olevatele kinnisasjadele tervisekeskuse ehitamiseks hoonestusõiguse seadmise punktini. Ettekandja Jarno Laur, palun. Auväärt volikogu, kuna planeeringute algatamise juures oli selles punktis sisuliselt hästi palju juttu, siis ma pikalt ei räägi, et tegu on siis kahele tervisekeskustele mõeldud kinnistule hoonestusõiguse lubamisega ja nii nagu ennist ka juttu oli, siis selle nii-öelda osapooleks, kes on õigustatud seda hoonestusõigus saama, on siis need, kes arvatakse sinna investeerimisnimekirja Sotsiaalministeeriumi hindamiskomisjoni poolt ja kui need, kes sinna on arvatud, ei ole huvitatud nendest gruntidest, ka selline võimalus on olemas, siis lihtsalt jääb see asi andmata ja midagi hullu ei juhtu. Tingimusi pole siin rohkem kui tähtaeg 50 aastat. Tasu, mis on mõlemal juhul tegelikult, ütleme nii, et sümboolne, raatuses 2,71 eurot ruutmeetri eest aastas ja mõisavahes 0,64 eurot ruutmeetri kohta aastas. Ja kohustus siis püstitada just nimelt tervishoiuteenuse ja selle teenuse abistamiseks või toetamiseks vajalike teenuste osutamiseks hoone või hoonete kompleks. Kõik. Kas on küsimusi? Ei ole. Siis palun kaasettekandjaks Olev Raju mikrofoni juurde. Seal allpool on ka mikrofon olemas. Võid ära öelda, jah. Okei, see kord on tõesti vähe öelda. Nagu te kõik väga hästi aru saate, see on siis nüüd juba kolmas punkt nende tervisekeskuste paketist. Ja kaks tükki on varem põhjalikult arutatud. Sama asja oli komisjonis, kuna me olime neid asju juba mitu korda ka varem arutanud, siis see punkt praktiliselt arutelu esile ei kutsunud ja otsustati konsensusega toetada seda punkti. Aitäh! Kas on küsimusi kaasettekandjale? Ka ei ole asi klaar. Sõnavõttu soove ei ole. Repliigi soove ei näe. Kas on lõpsõna soovi? Ettekandjatel ei ole ka saalis lõpsõna soovi. Panen hääletusele, kes on selle otsuse vastuvõtmise poolt. Palun käega märku anda nüüd. Poolt 26, kas on vastuhääli? Ei ole, otsus vastu võetud.